I awo, Cadochi Kock ku deporte. E brasileño Ronaldinho ku ta hungando na Mexico ku un salario di dos miyon pa temporada a perde su magia ku e bala ya ku na edat di 35 aña. Edat ta un ròl. Bishitando klubnan nokturno konstantemente, Ronaldinho a perde su finesa i fanátikonan di e tim Querétaro no ta kontento ku e brasileño. E Papaya Ranch Bolas Team pa 28 aña ta organisá torneo di bola riba dia di himno i bandera. Aunke ta tin ménos ekipo ku a partisipá e aña aki, e organisadornan a keda satisfecho ku partisipashon di 25 tim ku ta buska klasifikashon pa torneo internashonal ku ta tuma lugar fin di aprel. E ta e klasifikashon pa torneo internashonal ku e aña aki ta tuma lugar na Kòrsou na aprel anto Venezuela na yüli. Nos ta konta ku 25 ekipo total ku ta partisipando awe, ayera ku awe. Kuantu lo klasifiká pa bai e evento internashonal na Kòrsou e ora? Nos ta klasifiká den kabayeros nos ta klasifiká 10, den damas 8 i e ta dependé kuantu Kòrsou ta bin kuné ku si nos por his'ele nos ta his'é tambe. Si Kòrsou tin tantu ekipo e ora Aruba tabata liba mas ekipo? Korektamente, si Kòrsou i Venezuela tin hopi ekipo e ora nos tambe ta ahustá nos dje. Un pregunta na Sam, e parti finansiero pa ekiponan, nan mes ta zorg p'e, nan tin ku traha nan fundraising esei no? Korekto, mayoria ta traha fundraising, esaki tambe ta un ku nan ta gana, tambe nan ta haya, nan ta haya, nan ta haya algu fedjele. Tambe esun ku a gana e torneo internashonal e aña pasá, tambe tin, tambe ta haya, ta haya e suma ku e por biaha kuné, e mester biaha kuné, e mester us'é pa biaha kuné. E mester us'é pa biaha kuné. Korekto, i esunnan ku no tin nada, nan ta traha fundraising, nan tin rifa, nan tin kuminda, nan ta pone torneo, dus nan ta prepará. E team di Santa Ana a cumpli 25 aña y pa 25 aña ta hungando den e torneo di 18 di maart. Nos team a cuminsa eigenlijk bou school, Sint Anna School Dama. Ese nos no tatin cabayero pa hunga, ese tempo tatin cuminsa den di Plantation Bay, e venezolanonan a cu nos hay ora nan bin hunga. Despues cu tempo nan a sali, e ora e amigo, famianan a forma e team di cabayero di Sint Anna. Esei dor cu e cabayeronan den prome instante no tabata di scol, nos a laga Sint Anna su scol cay, nos a keda cu e Sint Anna si. P'esei e emblema di scol, nos ta cuatro maestro di Sint Anna School, ca cuminsa cu Sint Anna School. Di nan ta mi so keda y awor mi ta pensioen tambe. Y con keda motiva pa e team keda tur esnan pa hunga? Con keda motiva nan? Ta hopi bon. Bo ta keda cu nan. E ultimo tempo bola cay si. E ora esey si bo ta fastioso kina bo tin cu yama nan. So train nos no ta train. Mi ta bisa bo manera ke ta. Ta yega hunga tira bala. Asina ta bay ora kina nan. Bon, pabien e team di Santa Ana, 25 aña cu e mesun team di bola. No ta facil pa tin un team 25 aña di, anto di bolas, Ronnie. Y mane ta bisa no, bolas cu a conoce temporada halto si el mane cay poco, bastante, pero toch tene e deporte bibo. E ta, hopi hende ta balota e deporte aki, no? E no ta facil. Ta facil, ta facil. Hopi tactiek y conocimiento di wega, con pa tira bala. Tremendo, tremendo wega. Si, si. Adochi nos ta topa mas aki rato den di dos seccion. Ok.